En það annað kvöld að þá fer fram innsýn númer 5 á Kaffi Selfoss. Þetta eru búið að vera, skemmtilegir tónlistarviðburðir síðustu vikur og á morgun það félagarnir á móti Sól, Magni og Sævar Þór sem að heiðra mannskapinn. Þar yfir lögin og sögurnar. Það eru væntanlega einhverja lygasögur væntanlega. Sævar Þór, blessaður og sæll. Já, blessaður Gunni. Hverju ætlið að ljúga í fólkið? Ég veit það ekki sko, við erum ekki með handrit. Nei. Það er ekki komið, Magni ætlaði að ringi mig, hann er ekki búin að ringja þá, ég þurfi ekki að ringja hann. Annars er náttúrulega flest lögin hún eftir Heimi og Einar Bárður og eitthvað. Já. En við segjum bara fullt af sögum sko, það er alveg nóg sögum að þessum að fara að ljúga mikið sko. Já, nákvæmlega, þið hafið nú upplifað ýmislegt. Já, algjörlega, enda hljómsveitin búin að fylla 20 og við búin að vera síðan 98 í hljómsveitinni og Magni síðan 99. Jú. Þannig að við erum búin að prófa þetta og fullt af lögum, við ætlum nú kannski að reyna að spila eitthvað lögum. Já, fara þessi yfir ferilinn. Já, það er aðrið. Allir góðir vinir í bandinu, þetta er eins og bara lítil fjölskylda. Já, það er nú kannski... Er Heimir aldrei með eitthvað vesen? Nú kemur bara þögn. Já, ég er bara eitthvað nýjast nú út. Já. Nei, það er bara, og þetta snýst það, þetta er bara vinátt. Það er kannski svona frekar svona fjölskyldu tengslórið, þetta er svona einhvers konar bræðralag, við erum bara svona saman og höldum bara áfram með setninguna sem við náðum ekki klára síðast þegar við hittum. Já. Það er nú svona stóra myndin í þessu. Þetta er ósköp einfalt. Já. Á síðasta ári þá áttu þið náttúrulega gríðarlega vinsælt lag, Ég verð að komast aftur heim. Já. Eitt bara mest spilaðasta lagið held ég á fjölmiðlum. Já, það var, og það kom okkur nú svolítið óvart hvað fekk góða viðtökur. Já, er það? Þetta er náttúrulega gott lag. Já, við erum alveg heppnir með þetta lag. Sko, maður hafandi verið í þessu áratug í svona að spila popmusík þá fær maður nú oft svona tilfinninguna þegar lagið er að fæðast það er eitthvað í því. Já. En þetta var nú þetta lag var uppalega bara hugmynd frá mér en viðlagið var svo illilega spólið að það var eitthvað að gera því og það var bara við vorum á leiðin í bæinn og við gerðum demo líklega í febrúar í fyrra þá gerðum við nokkuð demo og eitt af því var nú lag bara sem er með Magna og trómur frá Steppa og Magni kláraði þessu lagið og gaf það svo út í sínu nafni við texta mömmu sína, mjög flott lag sem kom síðasta vor en svo var það þetta lag sem við ætluðum að gera móti Sól og svo haust sem er eftir Magna og kom út síðasta haust en þá ég man að Heimir söng nýtt viðlag sko upp á Helliseiði, svona eiginlega til móts við þessum slysavarnarskýli var. Ok. Og þá var hann að syngja viðlega og þá segði bara, já, ok, þetta verður bara lag. Og ekki það út af því að Heimir svo góðu söngvari, skilur. Nei, það var bara eitthvað í því þegar hann var að syngja þessu hugmynd, þá segði bara, já, þetta verður bara lag. Náðu hann að breyta stólnu viðlagi yfir í eitthvað annað? Já, þetta er talsvöld öðruvísi. Það getur alveg verið að ég syngi stólnaði viðlagið á morgun. Já, glæsilegt. Það verður gaman að heyra. Er eitthvað meira framvindan frá hljómsveitinni? Menna, nú er lagið haust í bullandi spilun og eigi ekki meira efni? Sko, við vorum nú að ræða bara daginn við Heimir. Við hittum náttúrulega reglulega að vinna saman en við erum þetta bara að spila svolítið ásatíður núna í vetur og erum nú að fara að hittast annað kvöld við Magni að koma austur á Selfoss og svo ætlum við að spila í Græna herbygginu á föstudagskvöldi og svo erum við á einhverju ásatíð á laugardeginum. Og þannig að við erum nú svona að hittast og við erum nú rættum það hvort við ætlum ekki að hræra í 2-3 lög. Já. Og reyna að halda þeirri reglu að vera svona flest árin að gefa eitthvað út. Já. Nákvæmlega. En jú, við eigum til alveg slagt af einhverjum svona
demóm og einhverju sem við höfum lagt á stað með en ekki klárað. En það nú bara einhvern veginn verða nú yfirleitt nýjar hugmyndir sem fá líf heldur en að við séum að endurvinna eitthvað eða nota eitthvað sem er gaman. Já, algjörlega. En þú og Heimir náttúrulega vinnir saman, þeir eru skólabræður? Já, við erum skólabræður. Já. Svo sannarlega, er ekki stemningi góð í Hveragerði? Jú, bara mjög góð, sko. Það er bara, náttúrulega það er ekkert erfitt að vera að vinna í skóla með 350 snillingum. Nei, það er nefnilega málið. Það er bara leturleikur. Það er náttúrulega stutt í sumarið og er ekki farið að leggja loka hunda á vor dagskrárna í skólanum? Jú, það er svona, það er umræða núna og við sem erum skrifuð fyrir starfsminni, við erum að fara að hugsa næsta skólaár og hvernig við ætlum að snúa okkur í því. Já. Það er bara gaman. En það verður gaman að sjá þig og Magna annað kvöld á Kaffi Selfoss Insýn 5 að fara yfir lögin og sögurnar og fleira. Já. Takk fyrir þetta. Það verður mjög skemmtilegt. Já, ég býst alveg við því. Það er gaman með ykkur á balli. Þú ert náttúrulega svona nettruglaður og Magni líka. Já, takk. Já, takk. Sævar, takk fyrir þetta. Endum við þetta á vinsælasta lagi 2016. Takk fyrir. Takk svo vel. Takk, bless.